Avant ün on han sbüttà ils votants e las votantas svizras la legia nouva da chatscha. La rolla principala ha giovà quella jada il luf. As poja regular preventivamaing quista bestia protetta o bricha? Na, ha dit alla fin üna maiorità s-charsa. Che vuol dir quist na hoz per las persunas pertoccas, quellas chi vivan cul luf? Bainvgnüts als cuntrasts. I dà üna resposta a la dumonda co viver cul luf. Masüras da protecziun. Ma quant effectivas sun quellas ed ingio sun lur cunfins? No vain inscuntrà a pasters e paurs pertocs, ad exponentas da la Pro Natura e bifgnantain quia il studio l'inspecter da chatscha del chantun Grischun, ad Adrian Arquint. Sco prüm jaina sün ün lö del delict, sün l'alp da Bescha sot God il Sursés. Meinrad Kolb e davos el Battist Spinatsch sin viadi sill'alp sot God. Els han fatg giu cul pastur per discutar las mesiras da protecziun che han installau uonn. Tschei onn vevan jeu neginas, al luf in uost, al luf attaccau. Meinrad, nu el sto che scherps quel un po su. Also l'emprem chi van dir è sto se lo ves lo quel vallun schic chi vi giu. Al second è sto vecona chi te veis la sec lo sot quellas felsas. Schotg nuorsas ha il luf mazzau a quater blessau grevamein, tut enteifer in'jamna. Sgarschevels malets. Io avevi tutti i scherps. Sto detg il paster via las larmas a di er, perché è sto proprio traura. Disfortunadamein era la muntanera aunc buc protegida tschei onn. Vegn forse spicì meglio dei, eh, su dapertut. Se non avesse via avantor, sche avessi pudì forse pruar schon l'emprema mesadad dall'alp da farlo anziché forse metter ein las nursas e disarver da la, la seiv da notg. Aber quel è tut da che ch'ins emprenda pir più tard. Pauc sugl uaul entaupan els dus al pastur, respectiv igl emprem ses tgauns. Tschun al en tot, dus da protecziun e treis per catschar. Geht's dir gut? Er schlägt sich durch. Ja. Jammern bringt auch nichts. Nicht viel. Hast du das Gefühl gehabt, es hat jetzt Interaktionen gehabt? Direkt noch nicht. Vor ein paar Tagen muss er da unten gewesen sein. Da haben sind meine Hunde ausgeflippt und kurz darüber ab die Herdenschutzhunde. Ja. Aber direkte Konfrontationen hat es noch Ja. nicht. Sonst mit den Schafen? Zufrieden vom Verhalten, vom Herdenverhalten und so? Ja, das vergessen Herdenverhalten. Es sind 11 Bestösser, ungefähr 7 Rassen und dann noch die Mischungen aus allen Rassen. Die laufen alle zusammen in irgendeine Richtung, aber nicht miteinander, sondern jede in eine andere Richtung. Kampf an allen Fronten. La lavur principala dal pastur ei pertgirar. Mirar da tener aschi compact sco pusseivel las 400 nuorsas ed els 200 tschots. En quella topografia difficultusa ton pli pretensius. A mintga sera lu puspei rimnar ensemen tuttas el claus da notg. Quella che sclos da notg, si vus agn ve co, ci vagn er planisò uscheia. Enten l'entira planisaziun vevans gi mess aint co en bun uscheia en clos da 3 hectares. En principi che betg en clos, ma vagn na pastgira da notg. Ad ins er proteger il clos da notg cun en seif da den meter a 5, also betg cas 90, ma vagn en meter a 5, e vagn aint als dus chants. Uscheia chi co el fatg tot quel che è pussebel da far en principi per la protecziun dalla muntanera. Il sistem da protecziun siccau ei pretensius oravontut pel pastur. Per sustener quella ha il cau dall'alp engaschau duront tschun jamnas in gidonter, oravontut els temps che era da far seiv. Er el sez ha gidau varga tschien uras. Da principi duvrassi in secund pastur. Allora stuessi esser in perli. Perché in pastor è sez ch'ins vei il pastor, in pastor chi vul in alp da nursas è in zichel in original. Ha da gnir or cun ün oter, quel è fich grev. Perché vez i vegn mis, el vo be gugent giu, mianc giu radond sco, el ho plü gugent co per sasez. Ad el uossa gia ün gidanter, a quel gidanter el gnì el cun tuot, perche el cugnuscheva quel, l'è ia, aber alla fin el sto let ch'el è i per sis fa, also ch'el ho giu fittò. In secund pastur detti buc. denton per l'auter onn in alzament da paga, confirma Meinrad Kolb. Ed è in'autra schligiaziun per star sur notg. Quella tegia ch'eu seigi mo in provisori senza tuscha e tualetta. Pitschen, pitschen, vabbè. Also mintgin stess betg enten quella hetta. Che ci vegn vetiers, s-chans, el ussa treis s-chans. Quels chi reivan bletsch la sera, soll er betg il mument pir enten hetta, scho quei vegn aint ina tala savur, schi el so be durmir. Se vus aint co che l'ho gi da far per saver star la sera er, sch'el fo fi che aint a cuginar, schi vegn aint a cattar la caleira enten hetta, sch'el so mian durmir, allura ho fat setter co Ad el cuschina tut co che aint voul angal sentescha la roba a dorma. Igl esista angal per per ina stad voglia per vinavant e schon da vurdar da far insatge bagn civil. Al buca lamentau da quei? Na, el son betg, aber el è el ho er detg a me ch'el vegia schon durmì ent il god, el è ün simpel. Aber eben, da cattar ün simpel, el tuttegna ün bun. Buc sempel. Marco Willi en scadin cass ei buc in da gronds selamentems, plitost in ch'enquera schligiaziuns pragmaticas. The home point has been updated. Please check it on the map. Hol dort hinten hat es noch. Es hat jetzt hier zuoberst hinter dem Grat hat's, hat's Schaf. Haben Sie das Geräusch nicht gerne oder wie funktioniert das? Es ist, glaube ich, vorwiegend das Geräusch, wo, wo, wo sie einfach nicht gerne haben. Die machen aber kein Wanken. Ja, das ist jetzt eben gerade so ein eine Spezialistengruppe, die nicht wirklich gross auf Drohnen reagiert. Es könnte also sein, dass ich die noch holen muss. Das sind die modernen Herdenhunde, hä? Ja. Shepherd 2.0. Ina detga luvrada pel pastur, di per di e da tutt'aura. Mo to priu sainz di, las mesiras da protecziun paran da funcziunar. Tochen oz hai dau negins scarps. Il sistem funcziunescha. Tocca il sistem chi nus vain on eir sis cunfegns, i vain tuttegna scherps in da quellas alps chi on da quellas maseiras da protecziun. A quel muossa chi quel locf che ha là oder quella trep da locfs, quel emprenda ad ir anturn cun quel. A catta adegna puspè zanouas üna rosna aint il sistem chi nus biagin se ch'el vegn dad ir anturn. A che faschains nox? Nus giain stupà gnanca ina da quella rosna, il locf catta ina proxima rosna. Ad uschè ins adegna sess en ün livel via pi ot, a quel funcziunescha betg simplamaing. Avon quei problem stattan buc mo purs e pasturas da nuorsas, mobein pia pli era quels da vaccas. Nus vein fatg giu a Donat ella Val Schons cun Roman Hassler. El meina in bein puril biologic cun vaccas mumma e cun producziun da gran alpin. Dasperas eis el responsabels en vischnaunca per fatgs d'agricultura e turissem. Tema numer cheu ella regiun, il luf, ed en special al triep dal Beverin che vegni pli e pli garmadis. El fenadur ha in luf da quei triep scarpau in asen e blessau quel grev. Treis asens ein vegni attaccai en tut questa stad, plirs vadials e dacuort schizun ina vacca da casa. Ina nova dimensiun. Anche ina nova dimensiun è per nus atgnamain sto che che la pastura ussa quatter nus en ina alp è vegnida fetg datier a quests lufs ed ha se sentia Smanatschada. Smanatschada da, da quels ed, ed er quels lufs se tiran betg immediat enavos. Quels han da temer not quatter nus, oder quels vegnan adina pli datier ed sco nus schazegiain aint quests lufs, quels, quels van adina schi lient sco i saintan chi san ir. E quai è per nus schon ün fetg grand problem ed er sco vaschinadi sa fagiainsa nus qua quitos per la sirada da la ieta. Nus mein cun Roman Hassler si el territori entuorn il Péz Beverin, nua ch'i dat pliras alps da vaccas, vaccas mumma e schetgs. Er el ha siu muvel si cheu. Sin la damonda schebein el e ses collegas stoppien el futur installar medemas mesiras da protecziun sco ils purs da nuorsas, scrola el il tgau. El cunfin dil supportabel seigi cuntonschius. Tge sto capitar? Stess natural capitar ch'i n'ha ina pussaivladads da regular ils lufs. Jau crei ins stess vir che la competenza ha il cantun, ma betg giu Bern, quai fuss in, in punct important. Ins stuess saver regular que, que, quests lufs en general, no ch'in gess forsa tants e tants poi han plaz el cantun Grischun, gi uss. La damonda dalla regulaziun ei il punct neuralgic ella debatta dal luf. Tgei cumportament ei acceptabels, nua stoi dar cunfins, con datier astga il luf vegnir? Sch'ins va d'in tir selvadi, in tir selvadi sch'ins reiva sen dus 300 meters da chapi l'ov me. Quel füss il meglier, sch'il loc flippess di cristian angal tras il vent. Nus savein buc definar in cunfin ch'ant manevel pel micr. Sch'il loc foss co tras quella malgia a fon in donn, schi disturba el mei buc quel loc. Perquei savein buc dir, nus vein da ver in zanuas in cunfin, enfin in co poss gnir buc pinavant. Denton ei la muntanera sill'Alp Sotgott prest el claus da notg. Langsam, langsam! La fin dil di da lavur dil pastur s'avischina. Ei resta aunc da controllar ils animals che hagien buc blessuras ed el davos ei aunc la seiv. So wie ich gesehen habe, habe ich keinen vergessen. Jetzt wäre auch der Moment, wo dann so die letzten Nachzügler irgendwo auftauchen würden. Ich habe ein, zwei Spezialisten, die haben gar keinen Herdentrieb, die können jetzt noch irgendwo im Zeug hinten sein. Das ist dann irgendwo durch auch in meinen Augen Darwin, wenn, ja, wenn dann die den Wolf holt. Turli, Turli. Turli, Turli. El ferm gudogna, di la lescha da Darwin. Con lunsch che quella vala, chi decida. Hai, Darwin ed ils lufs. Ün fat es oramai cha'l luf nun ha ingüns inimihs natürals. Voul dir oters sco a no, l'uman. E quel nun es daperüna co e quant ch'el voul, sto e po regular al luf. Üna vusch a favur da la protecziun dal luf es l'organisaziun Pro Natura. Cun ses 170.000 commembers e commembras üna vusch relevanta in quista discussiun. No vain drizzà las dumondas dels paurs della pastriglia pertocca del luf a Sara Wehrli della Pro Natura. Sara Wehrli ei biologa e responsabla dalla Pro Natura denter auter pel luf. Tge far cun lufs che surmuntan mesiras da protecziun less jeu saver dad ella sco emprem. Der Wolf ist sehr ein intelligentes Tier, das sicher und bis zu einem gewissen Maß kann der Wolf lernen, gewisse Herdenschutzmaßnahmen zum gehen. Es ist natürlich auch nicht die Meinung, dass man in ein richtiges Wettrüsten mit dem Wolf eintritt. Wir haben uns geeinigt eigentlich in der Schweiz auf gewisse Herdenschutzmaßnahmen, die für zumutbar erachtet werden. Das ist nicht der maximale Herdenschutz, sondern ein optimaler Herdenschutz, der vom Aufwand und Ertrag auch muss stimmen für die Nutztierhalter. Und es ist ganz klar auch vom Gesetz so vorgesehen oder von der Jagdverordnung, dass wenn Wölfe wiederholt geschützte Herden attackieren, dort Schäden verursachen, dass man sie auch kann abschießen. Für Pro Natura ist auch ganz klar, dass das eine legitime Massnahme ist, wo wir auch dahinter stehen. Die Frage ist ja dann da, Bauern mit Mutterkühehaltung, müssen die jetzt eigentlich rechnen, dass sie die gleichen Massnahmen müssen ergreifen wie die Schafbauern? Nein, das ist nicht die Meinung, dass sozusagen die ganze Übung von der Schafe jetzt auch bei den Rindern gemacht wird. Und das haben die Behörden, hat die Politik ja auch so geregelt, dass man eben schon bei einer viel, viel tieferen Schadensschwelle bei den Rindern kann gegen die Wölfe eingreifen. Pels purs va quei denton bia memia ditg tochen ch'ins astga sittar. Sch'in luf surmunta mesiras da protecziun e scarpa animals, stuess ins saver sittar quel bia pli spert. Das ist aus Sicht vom Artenschutz auch nicht sinnvoll, dass man bei einer geschützten Tierart nach einem gerissenen Schaf sozusagen den Wolf abschießen tut. Weil da muss man dann wirklich halt auch einfach eine Interesse- oder Güterabwägung machen zwischen dem Schutz von den Nutztieren und halt eben auch dem Artenschutz. Entras quei schurmetg din els purs hagi il luf negin inimitg, piardi tutta tema e vegni pia pli datier e pia pli garmadis. Ins stuessi saver far tema al luf e gliez mondi mo cun sittar. Also das ist ein Stück weit eine Hypothese, dass Wölfe in bejagten Populationen tatsächlich schücher sind. Das ist auch untersucht worden und es sind keine eindeutigen Resultate. Es gibt Bestände, wo die Wölfe bejagt werden, wo aber trotzdem immer wieder auch sehr neugierige, forsche Wolfsexemplare vorkommen. Wo ist denn die Grenze vom akzeptablen und nicht akzeptablen Verhalten? Also das Verhalten gegenüber einem Menschen, das ist klar, das ist auch geregelt heute schon. dass Wölfe, die sich einem Mensch aus eigenem Antrieb nähern, die sich aggressiv zeigen oder aufdringlich um Futter betteln, das will man nicht. Da muss man eingreifen, die Wölfe muss man aus dem Bestand entnehmen, schiessen. Es ist aber auch nicht so, dass ein Wolf bei einer Begegnung unbedingt muss Hals über Kopf die Flucht ergreifen. Das macht auch ein Reh nicht, das macht ein Fuchs nicht. Problematisch ist es dann, wenn der Wolf wirklich sich einem Menschen nähert, aggressiv zeigt oder auch wenn er zum Beispiel Hunde angreift, bedrängt, die in der Nähe von Menschen sich aufhalten. I restan amo bleras dumondas avertas. Per exaimpel quants lufs cumporta il chantun Grischun e perche nu's poja sajettar al bap d'ün tröp da lufs? Respostas da Sara Wehrli da la Pro Natura a quistas dumondas chattaivat in l'intervista pü extaisa sün rtr.ch. Il pü grond pais in la defaisa da la bescha ha la pastriglia. Ella es responsabla cun chants e saivs e tschübels da tgnair insembel las scossas. Ün job chi schmöglia. Per sporger al man a la pastriglia ha inizià la Pro Natura ün proget cun pasters e pastras voluntarias. Tuna bain. Perche dimena fan adöver be pacs da quista sporta? Alp Calasa el contuorn da Val Son Pieder. Al pastur e la gidontra voluntaria van a far saiv per evitar che il luf scarpi ulteriuras nuorsas. Da war ein Riss auf dem Wolf. Da hat er zugeschlagen letzte Nacht, vor einer Woche. Fellfetzli. Michaela David ei musicista da professiun ed ha priu in'jamna vacanzas per segidar cul pastur Michael Fitze. El ei ina dallas varga 40 persunas che han fatg questa primavera al cuors da dus dis per saver far part dal project Pasturs voluntaris. Es spielt alles zusammen. Ich mag gerne Schafe, ich mag die Natur, ich mag die Berge und ich habe sehr viel Literatur über den Wolf gelesen und finde das Tier einfach faszinierend. Patrizia Decurtins ei responsabels pel project. La finamira dalla Pro Natura Grischun e dal WWF ei da mussar si alla politica che las Alps han memia paucs daners per engaschar avunda personal. Donn seigi denton che mo bien la mesadad dals voluntaris ein vegni en acziun, perquei che mo siat alps han dumandau per agid. Io vev schon quintau che vegni vuschs criticas encunter quei project. Quei ei lu veramein dau, aber io vev schon spitgau che vegni dapli dapli alps ni dapli menaschis che fan part da quei project, fan diever da nossa purschida. Silvan Caduff ei president dall'Uniun purila dalla Surselva. El, sco era bia autras puras e purs, ei sceptics enviers quei project, surtut pervia dalla scolaziun dals voluntaris. Jeu sai buca metter avon ch'ins sa scolar ina persuna ch'ei buc il mintga di da far cull'agricultura enteifer dus ni treis dis, che quel sa suenter esser in grond agid per in pastur sin in'alp. Quels ein cheu per gidar, els han net buca da surprender ina plazza d'in pastur, els ein veramein cheu per gidar ensemen cul pastur da metter entuorn quellas mesiras da protecziun. Siat differents voluntaris ein stai sill'Alp Calasa, mintgamai denter in ad otg dis, a quei cunzun per gidar da far seiv. Bis jetzt alle, die gekommen sind, haben gewusst, wie man Netz steckt und macht. Und man macht sie ja zusammen. In der Regel bin ich dabei. Und einmal Zünger kontrollieren und verstärken, ist etwas, was man gut selber kann. Nein, es hat einmal eine Situation gegeben, wo jemand, glaub, mit dem Gelände und mit dem vielen Laufen, mit dem Hoch- und Runterlaufen ein bisschen an die Grenze gekommen ist. Aber sonst ist das, das tiptop funktioniert. Buc tuts hagien fatg bunas experientschas, di Silvan Caduff. Surtut mondi ei magari memia ditg da mobilisar ils voluntaris. Io avevo udiu da cas chi chi va gi, da cas che da quels che avevan dumandau suenter han insomma buc surgniu in volontari per per agid. Also questo essen ja esser, sch'ins di, sofort disponibels, ne? Quels ein buc in pic, quels ein quei tot glieud che ni els biars lavuran, han sez ina plazza e san buca prender liber d'in di sin l'auter. E perquei pli baul che nus savein d'in engaschi, pli grondas che las schanzas ein che nus vegin vegnir cun avunda glieud. La Pro Natura less migliurar il sistem da disponer als voluntaris. Propi fa denton zatgei auter mal al venter als adversaris. La fidonza in quellas organisaziuns mauncan, els han fan cun mincha chischun encunter a tot quei ch'ils purs volan volan far. Pro natura tots ein piuttost pel luf, tschels ein halt encunter il luf. E quei nus vein quella purschida, chi che vul duvrar ella ni vul far diever da quei ei cordialmein envidaus, chi che vul buc, lez vul halt buc, so nus buc zungiar da prender quei agid. Pervia dil luf hagi el treis gadas dapli lavur, raquinta il pastur. El vegnissi strusch a frida persuls, a quei malgrad seivs e tgauns da protecziun. Lez fatschentan la voluntaria e la notg. Nachts, wenn die Hunde anschlagen, dann war mein Auftrag, Taschenlampe raus und in das Gelände leuchten, damit er auch abgelenkt ist, der Wolf. Und natürlich, dann hat man schon auch, also ich habe keine Angst, absolut nicht, aber man hat so ein Verantwortungsbewusstsein. Ja? Sch'el project cuntinuescha ni buc, decida la Pro Natura el decuors digl atun. Premissa fussi che dapli alps dessen ina schanza ad in pastur voluntari. Eir ün on davo la votumaziun davart la ledscha nouva da chatscha sun las fronts düras. Ün pa tanteraint as pudessa pü co facil localisar ad Adrian Arquint, il manader da l'uffizi da pes-cha e chatscha dal chantun Grischun. El ha üna sort funcziun da scharnier tanter confederaziun e pastriglia e pauras. Adrian Arquint, bainvgnü i'l studio. Sir Adrian, sche no guardain simplamaing las cifras, as vezza sün ün sguard l'on passà e quist on daja pü o main listess blers s-charps tras il luf pro Bescha, malgrà las nouvas masüras da protecziun. Che nu funcziuna? La stagiun non è amo passada dall'alpegi, sarà proprio da ver davo la stagiun, qua ci guardano las cifras, ma in sé es quai ün aspet positiv, che vuol dir els paurs e las pauras süllas Alps han fat lur lavur, han improvà da perchürar lur lur bestias e e han eir gnü effet in quella in in quellas masüras da protecziun. Però insè stess aspettar chi dà pü pacs s-charps cun quistas nouvas masüras da protecziun. Na, veramaing nüglia. No vain natüralmaing üna populaziun da lufs chi piglia pro. Questa es lura tschella vart. I e creschond cha planet badaina cha simplamaing las masüras da protecziun rivan ad üna fin. Id es eir süls alpegis natüralmaing gnü dapertuot istess istessamaing pussibel da da far masüras da protecziun. Daspö al mais da giün da quist on daja però quasi sco üna nouva regla chi facilisescha insè da regular al luf. Il luf sto quasi be pü s-charpar desch beschs per ch'el possa fingià gnir sajettà. Avant d'eiran quai da pü beschs o da pü dons ch'el vess stuvü far. Id es insè dvantà pü simpel per vo da regular al luf. D'üna vart pü simpel perche chi s'ha diminuì uoss al al nomer da s-charps chi ston esser accumplits in üna situaziun perchürada be cha lunga vita da vezzain quai problematic. Id eira veramaing positiv chi s'ha fat quai svelt be cha lunga vista voul proprio la pussibiltà da regular eir preventiv. Perche chi uossa es adüna no pudain be intervenir scha'l luf ha imprais da surpassar las masüras da protecziun in quais quai cha chi dà a no ün pa da pensar, no vezzain uossa fingià tres lufs chi specialiseschan e e chi imprendan quai e quests imprendan quai eir pels prossems ons. El ha dit il giavüsch del chantun Grischun füss effectivamaing da pudair regular preventivamaing il luf che vuol insè dir schluppettar avant ch'el ha fat ün don. Uossa es quai però üna soluziun chi nu vegn in dumonda, intant cha'l luf es üna bes-cha protetta. Dai insomma da discuter alch quia? Eu pens schon, id es da muossar sü cha chi nu va per la dumonda schi o na al luf, i va per la dumonda che pudaina far per chi po dar üna coexistenza. I nu es plainamaing persvas cha chi vol quella quella soluziun per per pudair regular preventiv eir sainza metter in privel l'effectiv. L'idea da definar üna masüra minimala per exaimpel, chi dé da d'avair aint illa aint illas Alps, aint il chantun e sur quella masüra sto avair la flexibilità per ti intervenir pü svelt e là ingio chi sun proprio ils problems. Però quista proposta, quista soluziun che voi giavüschaivat, es precis l'incuntrari da quai chi s'ha insè vuschà l'on passà. E crai a lunga vista es istess da savair che sarà la soluziun per avair üna pussibiltà da convivenza e eu pens cha chi nu sarà oter pussibel sco quai. E là es da spettar eu natüralmaing al process politic fin chi sa quel. Pü bain che la bescha es protetta, pü probabel esa cha'l luf attacha eir a bestias pü grondas. Ultimamaing s'haja let püssas jadas d'üna pastra da turists chi han inscuntrà a lufs, lufs chi nu paran gnanca pü dad esser tant tmüchs. Vain da vair temma dal luf? Qua ci dà proprio no da pensar e es veramaing ün pa quella spe als lufs o tröps da lufs chi specialiseschan. D'üna vart già in sün muols ün armaint pü grond, o se l'an passà vevna vadès, quist on vaina fingià trimas, vaina fingià vachas chi sun gnüdas attachadas. No vain la situaziun dus o trais ja cun umans o chi d'eira sün 10 meters. Quai nun es in se amo uschè pü co facil ün grand privel, ma i muossa sü ün po stü pro tröps cun pitschens, cun chagnolins, cha quai es uschè il cumanzamaint d'ün process ingio cha quests lufs s'adüsan massa fermi da l'uman. E a lunga vista po quai esser problematic. Grazie fitg per quist discuors, Adrian Arquint. Anzi. Hai luf o nöglia luf, quista dumonda restarà actuala eir in avegnir. Ed eir da quist'intervista cun Adrian Arquint chattaivat üna versiun pü extaisa sün rtr.ch. Basta per hoz, perche cha schi's discuorra dal luf, as vezza la cua. In quel sen a bun ans verer e cler in bocca d'luf.